Oh, pada sih lagi buat goblok kain goblok sih teh. Oke, itu lain goblok teh. Caluta. Oh, caluta sih teh. Di mana Bandungna? Suka mah Hegar mana? Oh, Hegar mana mah deket kene. Gede pake. Pada Rangkung. Pada Rangkung. Jauh-jauh. Oh, pada Rangkung mah lembur tukang torompet. Oh, Sukapura. Goblok sih ngamuk belegu-belegu enggak ngerti lah ingat tuh. Cing kulaku di mana kulaku? Kulaku. Lagu orang gering nih. Bisa jatuh goblok teh. Ibu-ibu bapak-bapak. Di Majalaya mana teh? Oh, di Majalaya. Mana teh ngomong torompet meureun hese ya teh. Oh, ayo mana resep kukut? Resep kukut naon? Naon lonok. Lonok. Jauh-jauh. Sering itu galak sih. Tanya daya hobina sarua. Cing, hobina naon maneh? Oh, kanu kukut. Oh, kukut naon maneh? Kukut domba. Oh, domba mah lamun raya unggul. Kukut naon? Ayam. Kelinci. Segala jelas. kelinci mah hakan usia galak sih mah. Sok naon? Cing kusara naon? Oh, resep manuk. Manuknya suarana kumaha? Kudu tutut. Toet. Oh, toet mah siga bibir Manuk perkusi teteh. Sorry, jajik deh. Manuk naon? Ayam ketawa menurutnya. Ayam ketawa. Belagung siapa itu nyawa suara pisan gede ambak sih mah. Ayam sabani. Manuk anis. Kolibri beren. Japati. Manuk puter. Kau jelaskan atuh. Cing kumaha sorana? Titiran. Lain. Cing sorana kumaha? Oh, Manuk naon coba? mana resep kena entok? Aja banyak ya entok gitu goblok gitu. Oh, banyak ya entok sorana gitu. Kos-kosan entok mah. Kos-kosan saya entok bantu gitu. Kali kasih haji gitu. Ji, di sahur ji. Salawatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin nabibillah boga ka boga jauh mentas laut lawan gunung tapi apel terbingung cukup halau datang kuring di pulau Jawa aku mengira boga pulau lamun
jagalah hati jangan kau kotori jagalah hati lentera lagi jagalah hati jangan kau kotori jagalah hati dirasukan abaya dan bosan sederhana dan mau singgah di lampai mojang priangan dirasukan abaya dan bosan sederhana dan mau singgah di lampai mojang priangan menciburit suryari mimpi jagalah hati jangan kau kotori jagalah hati lentera ilangi jagalah hati jangan kau kotori jagalah hati mojang priangan mojang Pak Haji hoyong ngahaturkeun heula nya Bapak Haji Asep Halim anu mana